Нина Александровна Карпинская пирки пӗлӗшӗсем шӳтлесе мэр теҫҫӗ. Вӑл Ҫӗмӗрле районӗнчи Трейӗр ялӗнче пӗр пӗччен пурӑнать. Хӗрлӗ Чутай районӗн хӗрӗ ку тӑрӑхра 55 ҫул каялла тӗпленнӗ. Хастар хӗрарӑмпа сюжетра паллаштаратпӑр. Трейӗр ялӗ Ҫӗмӗрле хулинчен 25 ҫухрӑмра вырнаҫнӑ. 77 ҫулти Нина Карпинская кунта пӗчченех кун кунлать. Кинеми патӗнче эпир ултӑ ҫул каялла хӑнара пулнӑччӗ. Уҫӑ сывлӑш, вӑрман хӳтти вӑй парса тӑрать мана, тенӗччӗ вӑл ун чухне. Хулана кайма иртерех, ним те пӑшӑрхантармасть, только ӗҫлемелӗх сывлӑх пултӑр. Сывлӑх пулсассӑн ӗҫлеме юратап. Ӗҫлемесӗр ларас килмест. Чӑн та, Нина Александровна халӗ те ӗҫсӗр аптрамасть. Кил таврашӗнче тӑрмашать, ҫӑм арлать, чӑлха-нуски ҫыхать, сурӑх, качака, йытӑпа кушак усрать. Темиҫе ҫул каялла хуҫалӑхра ӗнепе лаша та пулнӑ. Ҫамрӑк чухне Нина Карпинская артист пулма ӗмӗтленнӗ. Пӗрре ҫапла яла спектакль лартма кайсан пулас мӑшӑрӗпе паллашнӑ. Ҫамрӑк ҫемье ялта йӑва ҫавӑрнӑ. Пилӗк ывӑл пӑхса ҫитӗнтернӗ, халӗ кашнин хӑйӗн ҫемйи. Упӑшки ҫӗре кӗнӗренпе 25 ҫул ҫитнӗ ӗнтӗ. Ачисем амӑшне хӑйсем патне хулана сахал мар чӗннӗ. Нина аппа ял пурнӑҫӗпех киленсе пурӑнасшӑн. Кашни эрнерех куҫса ҫӳрекен лавккаран хӑйне мӗн кирлине туянса юлать. Ҫула вырӑнти администраци тасатса парать. Газ ҫуккипе кӑна нушаланма тивет. Кӑмака хутма вут-шанкӑ кирлӗ. Ҫамрӑкрах чухне Нина Александровна ӑна хӑех вӑрмана хатӗрлеме ҫӳренӗ. Халӗ, паллах, кинемие ку ӗҫе тума йывӑртарах. Нина Александровна Патшалӑх Думин депутатӗнчен Леонид Черкесовран пулӑшу ыйтнӑ. Вӑл ӑна пӗр машин вутӑ илсе килсе панӑ. Нина Карпинская ҫакнашкал парнешӗн тем пекех хӗпӗртерӗ. Тавтапуҫ, Леонид Ильича. Таса пурӑнӑр, ан чирлӗр. Вӑй-хал ҫирӗп пултӑр, тӗрӗс ҫулпа утӑр яланах. Халӗ сивӗ ҫанталӑк та хӑратмасть кинемие. Пӗр машин вутӑ тепӗр хӗл каҫма та ҫитмелле. Унтан та ытла ҫынсен ырӑ кӑмӑлӗ ӑшӑтать мана, тет хавхаланса Нина Карпинская. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Светлана Позднякова, Олег Сидоров.